Мӗне? Ӗнтӗ кунтера калаҫкар. Хӗле май. Сӑмахран шӑпталӑп ҫав. Мӗнсе выҫӑ тытаканни пулнӑ ҫав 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 вӑхӑтра питӗ политика. Ҫав япаласене аса илсен вырӑнӑн шута шӑпах тытса ларма лекрӗ. Ун ҫине пирӗн пӗрремӗш ӗнтӗ чӑн пирвайхи выҫӑ тытнӑ ыйтӑвӗсем ҫав пек пулчӗҫ. Чӑваш чӗлхи патшалӑх чӗлхи пултӑр. Суверенитет. Суверенитет пирки. Шӑпах ҫав суверенитета ӗнтӗ тен, чӑнах та ыйтса илӗпӗр те, пирӗнни декларацийӗ хатӗр мар тесе шутлама пулать. Конституци проекчӗсем унччен Николай Ильич хатӗрлеме пуҫланӑ пулмалла ӗнтӗ. Деклараци хатӗрте пулнӑ ӗнтӗ, ҫапла шӑп ҫав вӑхӑтсем пулчӗҫ. Паллах, суверенитет суверенитета деклараци кӳнӗ. Совсем так. Вот шӑпах ҫав вӑхӑт, ҫав йывӑр вӑхӑтсенче, пирӗншӗн лайӑх вӑхӑтсенче нумай ҫамрӑксем ҫав вӑхӑтра нумай ҫамрӑксем патриотизмлӑх туйӑмӗсем ҫуралчӗҫ те паянхинче те ҫав ҫуралнӑ хум паянхинче те сӳнсе мӗнле лӑпланса пӗтеймест ҫав ыйтӑва. Паллах, деклараци, йышӑннӑ деклараци вӑл вӑхӑтра вӑл уже историне кӗрсе юлнӑ. Историне кӗрсе юлнӑ. Вӑл пурнӑҫ ҫавӑн пек спираль пружини пек. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫул вӑл тепре ҫавна спираль пружини пек ҫав вӑхӑтсем тепре те ҫитме пултараҫҫӗ. Шӑпах пирӗн ҫав вӑхӑталла ӗнтӗ патшалӑх хатӗрӗсем пурте пирӗн пурӑсем, анчах хамӑр алӑра кӑна мар. Шӑпах ҫав вӑхӑт тепре ҫитсессӗн пирӗн ҫав, ҫав вӑхӑта хатӗр пулмалла, ҫухатас марччӗ. Вӑл декларацийӗсем ытти патшалӑх структурисем те вот ун пирки пурте халь. И тӑрас пулать. Выжить не передал. В армии он москаль Чӗрӗ япала. Чӗрӗ япала. Выҫӑ тытнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ шӑпах интереслӗ япаласем пулса иртрӗҫ. Вӗсене юрлӑ, ҫумӑрлӑ ҫанталӑк ҫав пек. Шевле таҫтан палаткӑсем тупса килсе пачӗ. Темиҫе палатка. Термоспа чей. Термоспа чей илсе килчӗҫ. Ну, анчах та пире унта вырӑс чӗлхеллӗ халӑхсем ӗненместӗҫ, эсир кунта чей кӑна ҫиместӗр, эсир кунта какай тумаххисене ялатӑр теҫ. Пырса тухаҫ вӑрттӑн. Провокацисем тума тӑрӑшатчӗҫ нумай. Провокацисем, паллах, эпир вӑл провокацисене хирӗҫлемен те. Мӗнле вот унта темиҫе ҫын пурччӗ вӗсем, ҫавӑн пекех лӑпкаларса ирттертӗмӗр. Врачсем килсе кайса тӗрӗслетчӗҫ. Тӗрлӗ мыскарасем пулнӑ, халь манса та кайса пӗтрӗмӗр. Эсир кам-кам пулнӑ унта, Эсӗ, Унта ӗнтӗ Юра Кошелев, Юрий Кошелев тухса ларчӗ. Шӑпах вӗсем унта Дом Советов ҫумӗнче те ӗнтӗ иртрӗ веҫех. Вӑл вӑхӑтра унта заседани пырать. Юрий Кошелев ҫав заседанинче чӑвашлӑхшӑн чӑвашла хирӗҫле калаҫнӑ сӑмахсене чӑтаймасӑр вӑл тоже депутат пулнӑскер тухса ларчӗ ҫавӑнта пирӗнпе пӗрле. Валерий Тургай килчӗ. Вӑл ытларах ӗнтӗ Валерий Тургай пӗтӗм ҫав инициативине хӑй ҫине илчӗ. Вӑл ача ун ҫине питӗ маттурччӗ, халь те маттур пулмалла, те ҫук-ха. Унтан студентсем килчӗҫ пирӗн пата, нумай студентсем. Вот ҫавӑн пекех пӗр 15 ҫирӗм ҫынна яхӑн пулса карӑм пулмалла. Палӑртмасӑр виҫҫӗмӗр. Палӑртра виҫҫӗмӗр, тесем. Кайран тата килчӗҫ пулӑшакансем. Пулӑшакансем килчӗҫ. Ҫавна шанса карӑм.